Puji Tuhan, i bas wari si sendah bujur kukataken man kena kerina, enggo pulung kita bas kelawesen Mamak David. Senina, palku kerina, bibiku, nandeku, kerehenndu bekelken kata kami bujur, sebab penenahken Nande David la erpudun pedas kang reh kena. Maka bage ningku, aku pe sengget. Pertama nuri-nuri Mamak David. Pak, rumah udah siap. Walaupun belum kita pindah, kita angkat barang berapa jejek supaya bisa kita tidur. Aku nanti ingin mati di situ. Aku pe sengget. Yah, bage nina bage ateku. Piga wari kami rumah. Sakit lambung nina dokter. Asal bawa ke rumah sakit, lambung nina dokter. Terakhir ka kami rumah sakit Sembiring, tua pe Mamak Giat menilit, "Keluarkan aku dari rumah sakit, Pak. Biar bisa ketemu aku sama kakak." Kupedarat. Mulih rumah sakit, mulih piga-piga wari, masuk aku rumah sakit Sembiring. Perban enggo piga-piga kali masuk ke rumah sakit Sembiring, lo bage. Ate kita ke rumah sakit apa? Masuk kami ke rumah sakit Murni Teguh. Kubaba bere-bere koco piga-piga kami. Banci masuk, mulih ka kami, piga-piga wari ka ku jah, banci ka ia rawat. Ipotona, la ngeteh kai penyakitna, hanya mungkin ini usus. Mulih kami enggo ka keri BPJS, maka masuk ka kami ku rumah sakit Putri Jauh. Ipotona, ipereksana kerina, igambarna kai kerina. Ini di sini tidak ada obatnya. Lebih besar rumah sakit di Jakarta. Ini saya kasih surat. Ini rumah sakit Putri Jauh. Tapi Mamak David la nggit, kenapa nggak mau mamakku ningku? Tidak, Pak. Tidak, Pak. Keluarga aku nanti bukan lagi penyakitku yang tambah. Tapi tambah nanti yang lain. Nina. Bertahan kami Medan. Piga-piga kali kami ku rumah sakit. Perban latih kuakap ngurusisa, sempat me telepon Oco. Perban ingetca anak impalku bas. Ai maka anak impalku, apa nama? Ia me Yuni, Juni, Juli, anakna. Ai musur maka banci kami asal masuk ku rumah sakit, lampat padas kami masuk. Ai maka nadungna aku pe enggo bagi si kurang biarna, enggo seh aku biarna, ah, kebetulan ka Yogi Jakarta. Yogi, jangan dulu dikasih tahu sama abang, nakku, bahwa mamak sakit. Pulanglah sebentar. Reh Yogi, Labo ia ku rumah reh, di mana, Pak? Rumah Sakit Sembiring. Ndarat kami piga wari ia jahat, mulih kami ku rumah. Ayo, Pak, ke rumah sakit ke Medan lagi kalau memang iya. Teleponi anak Juli. Kempu. Ia belang datang. Nanti kami tunggu di sini. Jadi langsung buat dareh. Dung buat dareh, suruhna mulih. Piga wari nari kemo. 4 hari kemo. Hah? 4 hari kemo. Hah? 4 hari. 4 hari kemo. 4 hari kemo. Dung 4 wari kemo. Senenna minggu lalu ia mulih ku rumah. Piga beringin kami rumah, kami pe la teh kami ngedrop. Ayo, Pak, ayo, Pak, telu kami. Bere-bere ku ka sada bergiat. Em namasa ku mobil. Gelah banci kami ku rumah sakit Sembiring. Seh rumah sakit Sembiring, memang ruangen pe rada apa, susah. Tapi masuk kami. Piga wari kami, berapa hari kita di, 5 hari, 5 wari kami bas ruangen, aku mulih. Yogi sekalak je, mungkin nina cepat pulang, Pak. Mama gini, nina ngedrop. Ai maka ku rumah, kulahi ka ku rumah sakit. Kaulah neruskannya, nah. Pak Tengah, Ma Tengah, Nini. Cuman berduanya anak bapak mama. Tapi selama mama sakit, bapak yang nganter mama ke rumah sakit. Bukannya kami nggak mau, Mak. Kami pun mau pulang. Tapi waktu pun terbatas. Jadi, aku kebetulan ngambil cuti 2 minggu. Kuhabiskanlah cutiku di sini. Udah diizinkan. Sabtulah kami sampai Medan, ke Sembiring. Di situlah kami bawa mama berobat. Kami bawa ke Murni Teguh, dikemo 4 hari. Kalau kami lihat mama itu masih respon, masih mau diajak cerita. Jadi Senin tuh selesai kemo, diizinin dokter untuk pulang ke kampung. Kami pun udah seneng. Mama pun kami lihat kondisinya masih stabil Senin itu. Rabu mama mulai drop. Pagi-pagi mama drop. Di situ aku sama bapak, ada bang tua. Kami bawalah ke Sembiring, di Sembiring langsung masuk IGD. Langsung masuk IGD, dikasih perawatan sama medis, dapat ruangan. Kami masuk ke ruangan. 4 hari mama masih stabil kondisinya. Kami masih cerita-cerita, masih telepon Bang David. Sabtu itulah, pagi pun mama, waktu bangun itu mama masih stabil. Masih stabil nih. Makanya nggak ada kami kata-kataken ke Pasar Tiga, nggak ada kata-kataken ke Pak Tengah, ke Mak Tengah. Karena mama pun kami lihat masih kuatnya. Nggak ada kami bilang mama ke rumah sakit, nggak ada kami bilang mama gini-gini. Poda nggak kukataken man kena, Pak Tengah. La sempat iana ngenin mama rumah sakit. Salahku, Pak Tengah. Sabtu, mama ngedrop masuk ICU. Kataken pada bapak, Gimana, Pak? Kasih taunya Bang David, nggak mungkin kita diamin terus. Masih ininya Mama, Gi, masih ngerespon ya Mama. Kalau kami lihat di pasien ICU itu, kondisi Mama lah yang paling bagus kami lihat di situ nih. Sabtu masih bisa kita ajak cerita. Minggu, di situlah Bang David tahu. Itu pun karena dikasih tahu Kila dari Pasar Tiga. Itulah salahnya kami. Abang pun pengen pulang. Kubilang, kutahan, "Nggak usah dulu, Bang, nggak usah, Bang." Abang pun nggak ada cuti, cuman bisa izin berapa hari. Nanti kalau Mama mau kemo lagi sama siapa, Bapak? Udah gitu pun, Bang David barulah izinkan ke atasannya, mau izin pulang. Kami masih berusaha. Pikiran kami nggak ada Mama mau ninggalin kami. Bapak pun gitu. Nggak ada pikiran kami Mama mau ninggalin kami. Makanya kami bilang, Bang David, "Udah, Bang, nggak apa-apa, Bang, Mama sama kami pun masih bisa kita rawat, masih bisa kita jaga." Belum pun Bang David sampai ke Medan hari Selasa, Senin pagi kulihat Mama udah nggak sadar. Kutanya sama perawat, "Ini kapan mamaku kayak gini? Kemarin masih bisanya kami cerita." Dibilang perawat, "Barusan aja ini, Pak. Tadi masih ngerespon." Sempatlah itu Mama respon sebentar, tapi masih setengah sadar. Waktu berkunjung pun udah habis. Di situ pikiran kami masih positif, masih kami harapkan Mama bisa sembuh. Sampai jam 3.30 dipanggillah kami. Rupanya di situ Mama udah pergi. Di situ kulihat Mama ni, alat-alat Mama udah dicabut, kubilang, "Jangan dilepas dulu. Masih bisa itu." Ditunggu pun 5 menit, 10 menit. Mama tadi udah pergi nih. Itulah bisa kami sampaikan nih, Pak Tengah. Kami pun udah berusaha. Aku pun di sini belum capeknya kurasa aku di sini, poda. Masih maunya aku gendong-gendong Mama terus di kampung. Tapi inilah yang terbaik dari Tuhan, kami pun menerima. Harus dengan ikhlas, Pak Tengah, poda. Enggo. Iya, bujur lebe sikata man Tuhan. Amin gia iluh bas mata, tapi bas pengarak-arakna kita lit kene bas mejuah-juah. E maka i jenda lebe ikataken kami man bandu kalimbubu kami. Ntah kurang gia ndai pengalo-ngalo kami bas penimbangen amak kami man bandu, ersentabi kal kami man bandu, kalimbubu kami. Janah kari pe tetap nge enda kami mindo pasu-pasu bas kam nari, gelah banci min erdalan kerina alu mehuli bas peradaten kelawesen nande tengah kami enda. Janah pe man bandu kerina sukut Sinuhaji mergana la kami pilih kami sada persada, enda pe bujur ikataken kami, sebab idah kami tangtangna nari pe i bas kelawesen nande tengah, kam kerina enggo reh ku jabu kami guna petunggungken. I bas enda kerina ras nge enda kita pagi lalap situngkat-tungkaten kerina man bandu sukut kami. Rikut pe man bandu anak beru kami, ngidah mata kami, la kam erlatih-latih guna ndungi dahin kami Sinuhaji mergana. Enda pe ikataken kami, sehat-sehat kam, janah pe la terbalas Dibatalah pagi si reh seh man bandu. I bas kelawesen nande tengah pe sitik kal kuturiken kerna nande tengah. Selama geluhna sekali kal pe labo pernah lit kuidah si la mehuli perbahanenna bage man kami kerina anak-anakna. Si mehulina nge enda ngenca kami pagi inget kami man bandu nande tengah. E makana surga nge enda pagi inganndu. Bujur, enda me kata tambahen tah lit denga si nambahisa bas kita. I jenda kami ngerana sepemeren sembuyak bapa, bangku. Nderbih telepon nindu sengget kel aku, Bang. La kal kueteh pinakit kakak enda. Mulih aku terakhir, jumpa denga kita sanga lawes bapa, sehat denga kakak enda kuidah. Jadi, endam si mehuli iakap Tuhan man bandu, Bang. Sehat-sehat kam. La ate Tuhan kam latih, la bagi bapa marenda ertahun-tahun. Gelah kam pagi jadi penggurun kami agi-agindu. Ma bage, Bang. Bage pe kam duana. Amin nangkap e ndauh. Inget Bapak, Bapak enggo sekalak, jangan lupa ke kampung. Bapak udah tua, kalau bisa bawa jalan-jalan aku, jangan hidup sendiri aja kam pikiri. Aku kadang-kadang nengok kakak sama abang ini mau menangis. Di saat dia udah tua, dia berdua cuman di rumah itu. Terkadang mau kubawa ke Sidikalang, kakak masih kerja, tapi kalau kutengok kurang refreshing. Ya, David, kamu udah keluarga, Pit. Jangan buat bapak banyak pikiran. Yogi juga kasih kebanggaan sama bapak. Kalian berdua hanya tinggal satu yang mau, yang kalian perjuangkan, yang kalian jaga, yaitu bapak. Ya. Enda marah kami narit, Bang, sehat-sehat kam, Bang. Bage pe kam kerina Sinuhaji mergana. Kataku enda kata tambah.